Kapani tak tu busong hanya halam sosial TRIPURASA tam ni usni berhati kuai tola sigok Twisarang Chak kami ni Dinesh Debbarma 5 year romui je sak kami sori kami nogo kalai tongmani bisingo abono news show nugui je TRIPURASA subana jotono group blog tini Thangui tola sigok ba tola sigok Twisarang Chak kami dai ajari kami o Thangui borong je Dinesh Debbarma ni sak kami no sak ham nogo talangna ni bagai dini treatment khlaina ni bagai omono je sakhamni bini nogo klai tongmono nugui tei Dinesh Debbarma ni serai tongo krokni bini sajik krokse tongo IC Debbarma class krok pori tongo tai masanga arbas Debbarma phiaba bini sajala krokse tongo arbas Debbarma class tenosi pori tongo phiaba pori no musui tongo no pori nu malia nogo belaino sugiani bagai omono nugui no kini borongni je jingjal no nugui kini TRIPURASA subana jotono group ni ngi kini subana ni thangjak kami o Thangui hajari kami o tai Twisarang Chak kami o Thangui borok kini jesuk tui lukurongni thani kini Chuba Thumlaikha Dinesh Debbarma na subana thangjak naitoni choy kre TRIPURASA news ni tamani bagai kami o Thangui je rang ba mairung tam bagai thumnani nangka Sintino Thumlaikha ma hingke sini takuk Dinesh bo belaino sakhamya bo yak maya angui himui maya tei bini nok nukhung belaino sugya jago jumi bo koroi malmata bo koroi on bagai belai khari maisani bagai sintino kami berai bini bagai sing rang rok khaklaikya tei je mansak lukurok boro hoka nge je lukurok je norong no subanai rong no tamo kok khanani musung borok no hambai rui kupaya hingke tabung norok bo kami o tini mairung o je rangkha thumani bo kami o kai thumka sing hajari bo thumka tei Twisarang Chak kami o thumka hingke norok je TRIPURASA haste ni je video no naitonai rong no tamo kok khanani musung je Dinesh Debbarma ni bagai Dinesh Debbarma ni bagai TRIPURASA haste ni bukung bara dofarok maya ganang rok borok bo sing haikeno je mansak 5 taka phanung thun 10 taka phanung thun bini bagai chuba hingke hamnai bo belaino sakhamya kharmaisi sa angui tongo bo se nukhung tui dulnai bo se sarinai khaninai tei bini bwsarok bo maporia angui tongkha bo tangui tui maya angmani bagai tei bo mokol bo nugya bini mungsaya bemar mokol bo kolnoi nugya mairok bo khosai chaimia an bagai TRIPURASA haste ni lukurong no koyo bono kisa chuba hingke hamnai hingke je Dinesh Debbarma ni je sakhamya angui tongmani abole rogle bwsarok balokha 5 bosor hairok wngkha nising khnawo hingke tabuk je norok thumui tongmani tabuk hingke omoni kami hingke tabuk thik je tongmani Twisarang Chak hingke nini sinimung hingke Debbarma norok tini je kami o Thangui tamani bagai mairung o maikha thumnani nangkha min sori hamene bagai annon borong bagai sing mathumka hingke norok tini bo jaga Thangui donation khlaikha ongko jeng tini ongko thangka holong mutai duirok je norok tini donation khlaimani tamani bagai khlaimani omo jeng sa khamnan bagai khaimman bagai ta sabani sak hamnani bagai norok tini donation khaimman khlaimani bagai nini bwsai je sakhamya angui tongmani amole rogle bwsarok balokha abo 5 bosor kakhana je 5 bosor 6 bosor angui tongmani bisingo tamo rok omorok doctor rok thangui je check up rok khlaijak je wase khaimanchi khaimai ta ramokri je hingke tini je TRIPURASA haste ni je ongko lukurok ba khaganang TRIPURASA rok je norok no chubanai rong no nong tamo kok khan musung abo no hambai ta hingke je tabuk TRIPURASA rok je tonai rong no je video naitonai rong no tamo kok khan musung TRIPURASA haste ni khaganang lukurok la jatuta khoso phone phan ongthu je bon man mani hingke nini sinimung hingke Debbarma